לערנען היינט זאל זיין לזכות אלע אידן אין ארץ ישראל, אלע סאלדאטן אויף די front, אייבערשטער זאל אפהיטן מיט די רעכטע האנט. זאגט די הייליגע משנה, האומר לאישה, די פון די הייליגע ריזשינער שטייט אז מרחשוון, אינטערעסאנטע זאך, די חודש הייסט מרחשוון, יעדער זאגט חשוון, וואס איז די מרחשוון? איז איז דא כל מיני פשטים, ערשט וויל איך זאגן די זייער זייער historical טייטש, די נעמען פון די חדשים שטייען נישט ערגעץ אין תנך בעצם, מנהג אזוי, ניסן אייר סיוון תמוז אב אלול זענען גוי'אישע נעמען פון חדשים. ס'איז ס'איז נישט קיין אידישע נעמען, די אידישע נעמען פון תנך זענען פארלוירן געווארן, עס איז געווען בעיקר ווייל ס'איז דא א מצוה פון החודש הזה לכם ראש חדשים, אז מ'דארף ציילן חדשים פון ניסן פון יציאת מצרים, אזוי איז דא א מצוה יעדן טאג זאגט מען היום יום ראשון בשבת שני בשבת שלישי בשבת, ווייל ס'איז דא א מצוה צו ציילן זכור את יום השבת לקדשו, צו יעדן טאג רעכענען צו שבת, איז דא א מצוה, אזוי די רמבן אין חומש מסביר, צו ציילן די חדשים צו ניסן, און מען ציילט החודש הראשון, החודש השני, החודש השלישי, איז וועגן דעם ציילט מען יעצט, ס'איז געווען גראדע, ווייל ס'איז דא צוויי חדשים, ס'איז דא ירח האיתנים, וואס שטייט אין תנך, און ס'איז דא ירח בול, ירח בול מיין איך איז יא חשוון, מיין איך בול איז חשוון, זענען די צוויי חדשים וואס האבן די נעמען פאר, על כל פנים, מרחשוון קומט, ווי קומען אונזער נעמען? מיר געגאנגען אין גלות קיין בבל, איז די בבלישע נעמען פון די חדשים איז ניסן אייר סיוון תמוז, עד היום, נישט עד היום, אבער די archaeological findings איז געהעריג, מען האט געהעריג די נעמען, און איך האב דארט געקוקט אין די בבלישע נעמען פון די חדשים, איז די אכטע חודש הייסט מרחשוון. יא? נישט ס'הייסט תשרי, אלול, תשרי, מרחשוון. וואס מיינט מרחשוון? so ס'מיינט אזוי, לכאורה מיינט עס ירח, נו נישט אזוי, דאס שטייט, ס'איז ירח, יעדע חודש איז ירח, די לבנה, די חודש, ירח פון אלול, ירח פון תשרי, נאכדעם איז דא ירח, פשטות דער סואן איז געווען שמן, ס'מיינט די אכטע חודש, ירח שמן מיינט די אכטע חודש, איז די מ' מיט די ו' געווארן פאר ע איז געווארן מרח סואן, סאו אונז זאגן מיר מרח סואן, זיי האבן געזאגט ירח סואן, בקיצור, על כל פנים ס'מיינט די אכטע חודש לכאורה. די הייליגע ריזשינער זאגט אז מרחשון מיינט מרחשן צו וואס מרחיש אזוי ווי אז אז ס'רעדט נאך, די ליפן רעדן נאך, זיי זינגען נאך די די דאווענען פון ימים נוראים, אז חשון טאקע האט נישט קיין אייגענע ימים טובים, אבער חשון איז ווען מען נעמט אלעס וואס מען האט געטון אין די ימים נוראים און סוכות און מען לייגט עס אריין אין real life, אזוי ווי מען האט געשמועסט באריכות אויף הושענא רבה, אז די real life איז די ווינטער, די day by day, איז זאגט דער ריזשינער מרחשון איז אז מען רעדט נאך, meaning אזוי, וויאזוי וויאזוי רעדט נאך? מען ממשיך די יא, מען איז ממשיך די תפילות אין ימים נוראים דורך אונזערע life style אין די אין די ווינטער, דאס איז די מרחשון. אין any case, האומר לאשה הרי את מקודשת לי, איינער וואס זאגט פאר א פרוי דו ביסט הרי את מקודשת לי, על מנת שאדבר עליך לשלטון, איך גיי רעדן פאר די government, איך גיי רעדן פאר, איך גיי שתדל'ן פאר דיך אין די government. אדער ואעשה עמך כפועל, אדער כ'וועל טון ארבעט ווי א ארבעטארער, איז דברי אליה לשלטון, וואס איז עמך כפועל? מקודשת. אה, מ'האט שוין די נביא שי. אלישע שטייט איין ביי די פרוי, ביי די אישה השונמית, איז אלישע האט איר געפרעגט איין טאג, נאכדעם וואס ס'איז געווען, זי איז געווען א לאנגע צייט, האט אלישע געפרעגט וואס קען איך טון? אדבר עפעס למלך, איך זאל רעדן פאר דיך צו די מלך? זי ענטפערט אים ניין, בתוך עמי אנכי יושבת, ס'איז גוט, איך דארף גארנישט. אבער אלישע כאילו אלס א נביא האט געהאט יערעס אונז אין די בית המלוכה, ס'איז א גרויסע טובה צו טון א מענטש, מ'קען מ'קען שתדל'ן מיט אים אין די government. גראדע יארן יארן שפעטער האט אלישע טאקע, נאך אלישע איז שוין געשטארבן, איז איז האט אלישע געהאט געהאט געטון א טובה ביי די מלך, מיט פון די נביא שי. על כל פנים. אבער דאס איז די די אדבר אליך לשלטון, ס'איז א גרויסע טובה צו קענען שתדל'ען אין די government, דו בויסט א הויז דארפסט permits, איך קען דיך העלפן. מקודשת איז אויב האט ער עס געטון, און יש אומרים נישט נאר ער דארף עס, ער דארף פועל'ן עפעס, meaning, ס'איז אינטערעסאנט ווייל איך וואלט נישט אזוי געטראכט, איך האב געזען אז ס'דא ראשונים וואס האלטן אז מ'דארף אויפטון עפעס, איך אויב איך גיי טון פאר דיינע papers פאר די permit, און למעשה האט דיך נישט געברענגט א permit, איז מקודשת אדער נישט? איך וואלט געטראכט אז יא, ווייל at the end of the day ס'קאסט, ס'איז א סכנה, ס'קאסט געלט. למעשה די ראשונים זאגן אז נישט, אז מ'דארף פועל'ן, אויב האסט נישט געפועל'ט איז גארנישט. איז על כל פנים, איז אונזער משנה שטייט אז אז יא אז אז אויב איינער איז דאס אויך א תנאי איז מקודשת, ואם לאו אינה מקודשת, אויב ער האט נישט געטון ווי א פועל און נישט גערעדט איז נישט מקודשת, אמר ריש לקיש, מען רעדט נישט דא אז ער איז מקדש מיט די value פון די עסקנות, ניין, מען רעדט דא אז ער האט איר געגעבן געלט, א פרוטה, און ער האט געזאגט הרי את מקודשת לי מיט די פרוטה על מנת אז איך גיי פועל'ן ביי דיך. meaning זי סתם אזוי וויל נישט ווערן מקודשת, די פרוטה נישט, נישט פאר דעם ווערט זי מקודשת צו אים, און ער זאגט, הרי מקודשת לי על מנת איך גיי רעדן די government דעמאלטס איז זי מסכים. באלד וועט מען זען וואס ברענט פאר ריש לקיש נישט צו לערנען ווי פשוט פשט אין די משנה. פרעגט גמרא בשכר לא, די שכר פון דעם אליין איז נישט גענוג, והתניא, בשכר שהרכבתיך על החמור, בשכר פון דעם וואס איך האב דיך געגעבן א pony ride, יא ס'איז נישט א pony ride, עכט א חמור יענע צייטן איז א טעקסי, יא, so אז איך האב דיך געגעבן א ride, אדער שהושבתיך בקרון ובספינה אדער איך האב דיך געגעבן א ride אויף אין א וואגן, נישט אויף א חמור, אין א וואגן אדער אויף א שיף. אינה מקודשת. א אלטע טובה וואס איך האב דיך געטון איז נישט מקודש ממה נפשך. האב איך דיך געפלאנט צו טשארדזשן איז מקדש במלוה. אונז ווייסט מען דאך שוין, מקדש במלוה אינה מקודשת ווייל איך האב דיך יעצט גארנישט געגעבן. און אויב איך האב עס געטון פאר מתנה, פאר free, איז דאך אויך גארנישט ווייל איך האב דיך געגעבן א מתנה. קענסט נישט יעצט retroactively זאגן אז מיט די טובה וואס איך האב דיך געטון א יאר צוריק בין איך דיך מקדש. וואס געסטו יעצט? right? קידושין קען נישט זיין אויף אלטע זאכן. איז דאס איז אינו מקודשת, אבער אויב ער זאגט בשכר שארכיבך על החמור, איך גיי דיך יעצט, ער איז א taxi driver און זי flags אים down, און זאגט okay, no problem, איך גיב דיך א ride, הרי מקודשת לי, מיט די ride, די free ride וואס איך גיי דיך געבן, אדער בקרון או בספינה, דעמאלטס איז יא מקודשת. וכי תימא הכא נמי בדיעבד לא שווה פרוטה, וועסטו מיך זאגן אז די ברייתא רעדט אויך בשווה פרוטה? איז דאך נישט אמת והא בשכר קאמר, ער זאגט דאך בשכר שארכיבך על החמור, נישט די שווה פרוטה, הרי מקודשת לי מיט די שכר פון די פון די פון די ride, נישט פון די נישט פון די פרוטה. ועוד תניא, שב עמי בצוותא, די פרוי האט מורא צו זיצן ביינאכט אין א שרעקעדיגע neighborhood, און זי זאגט אים, טו מיך א טובה האלט מיך דא company ווילאנג ווילאנג מיין טאטע קומט מיך אויפפיקן. איז ואקדש לך, און איך וועל דיך מקדש זיין מיט דעם, אדער שחוק לפני, רקוד לפני, מאך מיך א show, טו א טאנץ, איז און זי וויל ווערן מקודשת מיט די מיט די דאס וואס ער מאכט, עשה עשה קדימות הזה, רשי זאגט ס'מיינט א בנין, ס'איז מיך אביסל שווער געווען, וואס הייסט מאך מיך א בנין, לכאורה דאס איז זיכער דא א שווה פרוטה, איך האב געזען די ערוך איז מסביר אז דימוס האט א אנדערע לשון, דרימוס, און דאס מיינט א dance floor, לכאורה איז אויך א געוויסע dance, לויט די ערוך, רשי האלט אז מיינט אז דא בויען א געוויסע בנין, איז שמין, אם יש שווה פרוטה, אויב ס'איז דא אין די value פון די טאנץ, meaning איינער וואלט אים געצאלט א דאלער ער זאל עס טון, איז מקודשת, ואם לאו אינה מקודשת. זעסטו קלאר אז שמין מ'שאצט די value פון די עקשן, נישט פון די געלט, און פארוואס מוז ריש לקיש קומען דא איינזעצן אונזער משנה אז מ'רעדט נישט אז ער האט טאקע געטון שתדלנות, לכאורה פאר שתדלנות קען מען יא מקדש זיין, ס'איז שטערקער ווי א pony ride. אפילו אן א פרוטה. אפילו אן א פרוטה. כי תימא הכא בדרבה שמעון שמעון עוסק גמר, ס'קען דאך נישט זיין וואס שמעון עוסק גמר. תיובתא דריש לקיש, ריש לקיש האט געפרעגט. אמר ניין, אמר לך ריש לקיש ניין. האי תנא ברסא איז דא מחלוקת די תנא אין די משנה און די תנא אין די ברייתא קוקן אנדערש אן שכירות. אונז האבן שוין געשמועסט וועגן דעם, שלומי האט פארגעליינט די בלאט, אז ס'איז דא צוויי וועגן ווי מ'קען אנקוקן שכירות, ווען איך טו פאר דיך א ארבעט, יא, so איך איך בין דיין ארבעטאר, ווען ביסטו מיך ווען ביסטו מיך מחיוב צו צאלן? ביסט איז יעדע רגע וואס איך ארבעט איז נאך דריי נאך א סענט, און נאכדעם אויב די ארבעט נעמט פיר שעה דעמאלטס it adds up to 200 דאלער, אדער דו ביסט מיך שולדיג א פעני. די לעצטע מינוט, די לעצטע עקשן וואס דו טוסט, דו ביסט א taxi driver ווען דו לייגסט עס אויף park, ווען דו קומסט אן צו destination ווערסטו שולדיג צו צאלן 200 דאלער. אבער נישט אז איך, פשט איז איך יעדע מייל אין די גארדען סטעיט רעכן איך ווי א נאך א פעני. דאס איז די מחלוקת. מחלוקת אין גאנץ שס. ס'איז נוגע אין חושן משפט, ס'איז נוגע דא, ס'איז נוגע אין כל מיני פלעצער, ס'איז נוגע אין הלכות עבודה זרה אפילו. כ'דענק יעקב ישראל האט מיך געפרעגט א שאלה אפאר יאר צוריק וועגן בויען א church. אז איינער האט אים געאפערט עפעס א גרויסע contract, למעשה איז נישט גענומען, וואס? אז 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 צו בויען א church property, און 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 א חלק פון די deal איז אז דו קענסט האבן די גאנצע זאך פאר זיך, אבער דו דארפסט בויען איין שטח זאל זיין פאר די church. איז די גאנצע שאלה ווענדט זיך בעצם אין די אין די ענין, ווי איך קוק ווען ווען ווערט מען שולדיג די געלט ווען נישט, צו קיצור, ס'איז א גאנצע סוגיא מסכת עבודה זרה. איך געדענק איך האב דעמאלטס גערעדט מיט אפאר רבנים וועגן דעם, קיינער קען נישט הלכות עבודה זרה, ס'איז געווען און איין גרויסער רב ער קען הלכות עבודה זרה, ס'איז געווען א מורא'דיגע זאך. אבער על כל פנים, איז דאס איז נוגע אין די שאלה פון ישנה דחיות מתחילה ועד סוף, איז יעדע מינוט וואס דו טוסט איז דא אין דעם איז דא אין דעם א value, ממילא יעדע מינוט איז פחות משווה פרוטה, און ממילא די invoice וואס דו באקומסט צום סוף איז א מלווה, ווייל איך רעכן צאם אזוי, אויב איך האלט ישנה דחיות מתחילה ועד סוף, יא? אויב איך האלט ישנה דחיות מתחילה ועד סוף, איז יעדע מינוט איז נאך א penny, right? איז די penny גייסטו נישט צאלן, דו גייסט נישט שטיין דארט און געבן pennies. איז וואס? איז יעדע מינוט זאמלט זיך אן די loan, און נאכדעם ווען מ'ענדיגט די דזשאב צאלט מען די loan. סאו מקדש במלוה ווייסן מיר דאך אינה מקודשת. so וועגן דעם אויב איך האלט אז יש נישט דחיות מתחילה ועד סוף, איז ווען ער גייט רעדן צו די government, איז די גאנצע וועג צו די צו די צו די government office, די גאנצע צייט, יעדע מינוט איז פחות משווה פרוטה, און ס'זאמלט זיך אן צו א מלוה, מ'קען נישט מקדש זיין מיט דעם. פיין. מה שאין כן איך האלט אינה דחויה אלא בסוף, איז פשט אז איך בין דאך גארנישט שולדיג. ווען איך ענדיג די דזשאב, דעמאלטס די לעצטע עקשן איז ווערט, די לעצטע עקשן פאר זיך איז ווערט 200 דאלער. יענע עקשן קענסטו מקדש זיין מיט, מיט די value פון יענע עקשן, ווייל ס'איז דא איין עקשן וואס איז ווערט 200 דאלער. איז אויב איז אויב איך האלט אינה זכירות אלא בסוף איז געוואלדיג. זאגט ריש לקיש, דאס איז דא דאס איז מחלוקת. די ברייתא וואס זאגט אז איך קען מקדש זיין מיט א מיט א pony ride, פיין, ער האלט אז אז אינה זכירות אלא בסוף. ממילא די לעצטע מינוט ווען איך קום אן צו destination איז ווערט 200 דאלער און איך בין מקדש מיט יענע 200 דאלער. מה שאין כן די תנא פון די משנה וואס זאגט אז מען קען נישט מקדש זיין מיט די value פון א pony ride איז ווייל ער האלט אז יעדע יעדע פיס טריט איז ווערט א penny און ממילא מען קען מקדש זיין מיט א מלוה. אמר לך ריש לקיש, האי תנא ברא, די תנא פון די ברייתא סבר אינה דחויה אלא בסוף, און וועגן דעם איז מקדש, ותנא דידן סבר ישנה דחויה מתחילה ועד סוף. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט ריש לקיש מאי דוחקיה דריש לקיש לאוקמיה דמתניתין וישנה דחויה מתחילה ועד סוף דיהב לה. פארוואס מוזטו איינזעצן? דאס איז א פשוט'ע משנה, יעדע יונגעלע וואס לערנט די משנה פארשטייט אז די משנה רעדט אז ער איז מקדש מיט די עקשן. אזוי קוקט די משנה, קיינער דא ווען ער האט געלערנט די משנה האט נישט געטראכט אז ער האט איר געגעבן געלט על מנת. פארוואס מוז ריש לקיש קומען דא איינזעצן די משנה און ער זיך נעמען אלס אויף, און אויך אז ער האט איר געגעבן געלט, פארוואס? וואס ברענט דיך? זאגט די גמרא, ריש לקיש, כ'ווייס דאך וואס ברענט מיך, קוק אריין אין די צוויי ברייתות, ווי אזוי ווען די ברייתא וויל זאגן אז ער האט איר מקדש געווען מיט א פעולה, וואס זאגט ער דארט? ער זאגט נישט, האומר לאשה הרי את מקודשת לי על מנת, הרי את מקודשת לי על מנת מיינט איך בין דיך יעצט מקדש מיט געלט אן די condition, ווען איך וויל זאגן אז איך בין דיך מקדש מיט value פון א עקשן זאג איך, הרי מקודשת לי בשכר שארכיבך על החמור. רקוד לפני, נישט הרי מקודשת לי על מנת, רקוד לפני מקודשת לי, אזוי רעדט מען. איז ממילא, די משנה שטייט נישט אזוי ממילא, אמר רבא מתניתין קשיתיה. די משנה איז געווען שווער, מאי איריא דתני על מנת, ליתנה בשכר, שמע מינה כל על מנת, היכא דיהב לה הוא. מען רעדט דא, וואס מיינט על מנת? אז ער האט איר געגעבן געלט על מנת. איי אויב אזוי איז א שווערע משנה, וואס איז פשט אין די משנה? וועט ער דאך זאגן, די משנה האלט ישנה דחויה אלא בסוף, און ממילא מוז מען געבן געלט. פיין. על מנת שירצה אבא. הרי מקודשת לי על מנת אויב מיין טאטע איז מסכים. פיין. רצה האב, אויב זיין טאטע איז מסכים, מקודשת, אם לאו אינה מקודשת. וואס איז אויב מת האב, ער קען שוין נישט וועלן, מקודשת. פארוואס? ווייל ער וויל פרעגן, ער מסכים, יא? דער זאגט אז נישט. ס'גוט, פיין. מת הבן, אויב וואס איז געשען די זון איז געשטארבן, מלמדין האב לומר שאינו רוצה, זאג מיר יעצט פאר די טאטע, זאג אז דו ווילסט נישט, ווייל אזוי איז די טאכטער נישט זיין מחיוב אין יבום. right? ס'איז א קאטאסטראפע, האבן יעצט א טאכטער א אלמנה וואס איז זקוק ליבום, זיי גייען מיט חליצה, וואס דארף מען די גאנצע headache? וואס? זאג אז דו ווילסט אדער דו ווילסט נישט? אונז גיימיר אים זאגן, זאג אז דו ווילסט נישט, זאג דריי מאל אויך די בעלזער רב מיט די גרינע עפל, יא? שלום פויגל האט עפעס געהאט עפעס א עפל, האט ער געזאגט עס איז א זויערע עפל, ארץ ישראל'דיגע עפל, האט בעלזער רב געזאגט, ער האט געזאגט ס'איז א קליינע זויערע עפל, האט ער געזאגט זאג דריי מאל ס'איז א גרויסע רויטע זיסע עפל. קיצור, זיי קענען בעלזער מעשות. אין any case, א סוגיא פאר זיך. וואס? וואס? יא, דארט איז פשוט. הרי מקודשת לי על מנת אז איך האב געלט. איך בין א גביר. יא. נאכאמאל, ער קען theoretically, אויב איך האלט ישנה דחויה מתחילה ועד סוף, און ס'איז דא א שמין אם יש בו שווה פרוטה, איז דא א value, וואס? דארט פשוט רעדט מען אז ער האט איר מקדש געווען, על מנת, פארוואס זאלסטו חתונה האבן מיט מיך? על מנת איך בין א גביר. פיין. דארט, דו פרעגסט אויב, דו וואלסט געפרעגט, כ'ווייס נישט דו פרעגסט דאס, אויב מען וואלט געקענט מקדש זיין סתם מיט ווייזן א מענטש געלט, קען זיין, וועגן ס'איז דא, למשל א museum קאסט געלט אריינצוגיין, right? so אויב איך זאג okay, הרי את מקודשת לי על מנת איך גיב דיך א tour אין די museum, שמין אם יש בו שווה פרוטה, ניין, לכאורה האט עס א שווה פרוטה, לאמיר זאגן דו גיבסט מיך א tour אין דיין הויז, לכאורה איז נישט צו אינטער, כ'מיין, כ'האף ס'איז נישט צו אינטערסאנט, אבער לערן אויס, יא. אינטערעסאנטע זאך because למעשה ווען דו דארפסט באצאלן אפילו ס'איז א מלווה יא יעדע סעקונד איז מתחילה לבסוף. דארפסטו יעצט באצאלן די גאנצע 200, יא? די גאנצע געלט, whatever די amount איז. So די גאנצע געלט, ווען די געסט אים, ווען ווען ס'דארף אבער ס'איז א ארויס פון די מלווה, טאש, קענסט ביסט ביסט גערעכט אבער ס'איז א מלווה. יעצט די ביסט יעצט, די דארף יעצט גיין ארויס פרוי פון די האט, טאש, די פרוי האט א מאכסט עס deficit. easier פאר איר. די ביסט אים, ס'איז נישט אמת. די יסוד פון א מקדש במלווה איז minus ן א deficit הייסט נישט געגעבן א מענטש געלט. יעצט ווען איז אויב ס'איז ווערט א deficit איז איז אינו מקודשת. פיין. איז אונז האבן יעצט געלערנט די דריי דינים, יא? האסט געטון ריזיגע צדקה, אבער דו קענסט נישט חתונה מיט די פרוי. קענסט נישט. מקדש במלווה, נאכאמאל, איינער האט געטון א ריזיגע מצוה, דאס מוחל איינעם א חוב. האסט געטון א גרויסע מצוה, אבער. ס'ווענדט זיך לגבי וואס. לגבי לגבי מכר למשל, האבן אונז געזען, ס'איז קאמפליצירט, אונז זעמיר נישט קונה מיט כסף anyway, אבער ס'הייסט, ס'קען הייסן אז דו האסט יענעם געגעבן געלט, אבער דו האסט נישט יעצט געגעבן געלט. ס'האסט נישט יעצט געגעבן געלט. יעצט דארפסטו אים צוריקצאלן, יעצט געב איך דיר עס. האסט נישט געגעבן. א minus פון א minus איז א plus, אין math, יא? אין math, א minus פון א minus איז plus, right? יעצט, גערעכט, אבער דאס הייסט נישט, ס'איז נישט א plus וואס דו האסט יעצט עפעס געגעבן. דאס איז א minus פון א אלטע מעשה. פיין. מאי על מנת שירצה אבא? וואס מיינט דאס על מנת דער טאטע וויל? אילימא דאמר אבא אין, אז דער טאטע זאגט איך וויל, דאס קען נישט זיין, ווייל אויב אזוי ווען דער טאטע איז טויט האט ער גארנישט געזאגט, אימא מציעתא מת האב הרי זו מקודשת. קען דאך נישט זיין, טאטע הא לא אמר אין, האט ער נישט געזאגט יא. אלא על מנת שישתוק אבא, ער זאל זיין שטיל ער זאל גארנישט זאגן, אויב אזוי אימא סיפא, די סיפא איז געשטאנען מת הבן מלמד את האב למה שאינו רוצה, אמאי והא שתיק ער איז שוין געווען שטיל. meaning לאמיר זאגן ס'איז דא א reasonable period פון time וואס דאס הייסט אז ער איז געווען שטיל, ער האט געהערט דערפון. ווען, יעצט ווי לאנג איז די שתיקה כהודאה? ס'דארף זיין א reasonable period of time, א טאג, 2 טעג, א וואך, יא? meaning, ס'מוז דאך זיין, לאמיר זאגן אויב על מנת שירצה אבא מיינט אז די טאטע איז שטיל, איז דעמאלטס אויף אזוי ווייט ווי ער איז געווען שטיל וועט נישט העלפן יעצט אז די אז ער איז געשטארבן א האלבע יאר שפעטער זאגט מען די טאטע זאג יעצט אז דו ווילסט זאג יעצט ער איז שוין געווען שטיל פאר א האלבע יאר ס'וועט נישט העלפן יעצט ער זאגט ער וויל נישט. וואס מיינט על מנת שירצה אבא? איז אמאי וואס איז כזה אמר על מנת שלא ימחה אבא. אה, מען זאגט פאר די מען זאגט אים אז ער זאגט פאר די פרוי על מנת אז די טאטע גייט נישט מוחה זיין. על מנת ער גייט נישט מוחה זיין איז אזוי, איז שטימט, מת האב האט ער נישט מוחה געווען, right? מת הבן איז ער מוחה, געוואלדיג, יעצט די ערשטע פאל אין די משנה רעדט נישט פון דעם, right? ווייל די ערשטע פאל אין די משנה זאגט על מנת שירצה אבא, און רצה האב איז זאגט די גמרא איז איז די גמרא רישא בחד טעמא ומציעתא בחד טעמא, ווייל אין די רישא איז קלאר געשטאנען אז אז ס'איז נישט על מנת שלא ימחה, על מנת ש על מנת שירצה, יא? איז די רישא רעדט זיכער נישט פון על מנת שלא ימחה, ווייל אויך, נאכאמאל, ווייל אויב לאמיר זאגן ער וויל יעצט, יא? לאמיר זאגן די טאטע וויל, וואס הייסט ער וויל? ער זאגט גארנישט, יא? ווילאנג ער האט נישט מוחה געווען. אויב ער קען אלץ מוחה זיין, איז וואס איז די משמעות דערפון? ווייל לאמיר זאגן ער וויל יעצט מארגן וויל ער נישט וועט ער מוחה זיין. איז די רישא ווען איינער מקדש רצה האב מקודשת מיינט אז ער האט געזאגט איך וויל. קומט אויס די רישא רעדט פון איין case אז רצה האב מיינט ער האט מסכים געווען ער האט געזאגט ער איז מסכים און די סיפא און די מציעתא און די סיפא רעדן אז פון א אנדערע case אז אז ער האט נישט מוחה געווען. גמרא אזוי זעצט מען איין א משנה? רישא בחד טעמא מציעתא וסיפא בחד טעמא, אמר רבי ינאי, יא! אמר ריש לקיש, שמע מינה מדרבי ינאי, דחקינן, מען מאכט א דוחק כמוקמינן מתניתין בתרי טעמי ואליבא דחד טעמא, ס'איז אונז ענדערש איינצוזעצן א משנה לויט לויט איין מאן דאמר אבער צוויי טעמים, וועגן בעצם איך וואלט דא געקענט מאכן א מחלוקת, איך קען זאגן ער האלט אזוי, בעצם די תנא קמא האלט אז רצה מיינט יא און די סיפא מיינט אז איך וויל נישט, שמע מינה שמע מינה אז עס איז אונז ענדערש איינצוזעצן די משנה לויט איין תנא מיט צוויי סברות, meaning צוויי אנדערע rules, דאס מיינט רצה מיינט יא און דא מיינט רצה נישט מוחה זיין, ענדערש איין מענטש מיט צוויי סברות ווי איין סברה מיט צוויי מענטשן. ווייל בעצם איך קען הערן ביידע זייטן, ס'איז דא געוויסע אמוראים וואס האבן אזא מהלך, ס'איז דא אמוראים וואס האבן אזא מהלך. שמע מינה מדרבי ינאי, עס איז אים לייכטער, עס איז אים בעסער איינצוזעצן די משנה אזוי. פיין, רבי יוסף בר אמי אמר ניין לעולם חד טעמא, מאי על מנת שירצה אבא על מנת שלא ימחה אבא מקבל 30 יום. זאגט ער איך קען איינזעצן די משנה מיט איין סברה דורכאויס. אז וואס? ער זאגט הרי מקודשת לי על מנת מיין טאטע גייט נישט מוחה זיין די נעקסטע 30 טעג. איטס פערפעקט. רצה האב, ער איז שטיל פאר 30 טעג, מקודשת. די טאטע איז געשטארבן איז ער אויך שטיל פאר דרייסיג טעג, ווייטער מקודשת. יעצט אויב די זון איז געשטארבן אינמיטן די דרייסיג טעג, זאגט מען פאר די טאטע, אינמיטן די דרייסיג טעג זיי מוחל נאך אלץ, ווי לאנג ס'איז נאך דרייסיג טעג, אזוי קענסטו מפקיע זיין די קידושין, און ס'וועט גארנישט זיין, און דיין שניר וועט נישט דארפן, נישט זיין דיין שניר, זי וועט נישט דארפן קיין קיין חליצה. Beautiful. Next. זאגט די הייליגע משנה קידשתי את בתי ואיני יודע למי קידשתיה. דארף א שאלה פאר בענצי, ווי איז בענצי? בענצי איז נישט דא, okay, at least האט געשיקט א representative. איז קידשתי את בתי ואיני יודע למי קידשתיה. איך ווייס נישט פארוועם. איך האב מקדש געווען יעצט אין די תורה, די תורה גיבט א רעכט פאר א מענטש מקדש א טאטע מקדש זיין זיין טאכטער, א קטנה. איז ער קומט אהיים און זאגט פאר זיין ווייב, איך האב מקדש געווען איר דאס, איך געדענק נישט פארוועם. ס'איז צרות, די טאכטער איז א אשת איש, און that's it, וואס טוט מען דא? ובא אחד ואמר, אני קדשתיה, מארגן קומט יענער און זאגט, אה, איך בין דער חתן, נאמן. פיין, נאמן. זה אומר אני קדשתיה וזה, צוויי מענטשן זענען געקומען צונאזאם, ביידע זאגן זיי האבן מקדש געווען, ושניהם נותנים גט, דארפן ביידע געבן א גט, ואם רצו אחד נותן גט ואחד כונס. אויב זיי ווילן, קען איינער געבן א גט און די אנדערע קען חתונה האבן מיט אים. ווייל איך זאג אז איינער פון די צוויי מענטשן זענען די ריכטיגע מאן, און און פיין. נאר איינער מקדש. נכון. מה נפשך. נו איז וואס? איז יא גרושה. גערעכט. אפשר יא אפשר נישט, כ'ווייס נישט. לאו דווקא, ניין. איך וואלט געזאגט דווקא נישט נאכאמאל געבן קידושין. דווקא נישט, ווייל זיי גייען יעצט מיט די קדושה פון פריער, מה נפשך, אויף אזוי ווייט ווי ער האט חתונה מיט איר. ס'איז יא דא. די wrong one האט געגעבן די גט. יא. איך ווייס וואס דו ווילסט זאגן. ניין, איך זאג דיך וואס נישט געהערט. די wrong one. זאג דריי מאל אזוי ווי מיר. די wrong one האט געגעבן די גט. ער זעט. לאמיר זען די גמרא מ'וועט זען. זאגט די הייליגע גמרא אמר רב, נאמן ליתן גט ואין נאמן לכנוס. די מענטש וואס קומט זאגן אז ער איז דער וואס האט געגעבן, ער איז דער וואס האט געגעבן קידושין, ער קען נישט חתונה מיט איר. אין די ערשטע פאל, יא, אין די ערשטע פאל, איינער אליין, וואס שטייט דא? קידשתי את בתי ואיני יודע למי קדשתיה ובא אחד ואמר אני קדשתיה נאמן. וואס מיינט נאמן? ביסט נאמן צו געבן א גט. וואס הייסט נאמן צו געבן א גט? ביסט נאמן אז אויב דו געבסט א גט קען יעצט די מיידל חתונה האבן. האסט איר מתיר געווען. פארוואס? אבער ואין נאמן לכנוס. ביסט נישט נאמן צו זאגן אז דו ביסט דער אז דו ביסט דער חתן. פארוואס? זאגט ער אזוי. נאמן ליתן גט, אין אדם חוטא ולא לו. א גרויסע כלל, מענטשן זינדיגן, איז אין אדם חוטא ולא לו. א מענטש גייט נישט זינדיגן אן אן דעם וואס ער האט עפעס דערפון. פארוואס סתם זינדיגן, סתם מתיר זיין א איש אין די גאס, ווען ער האט גארנישט דערפון, זיכער איז נישט קיין מסתבר'דיגע זאך. איז אויב געט ער א גט, איז ער נאמן אויף אזוי ווייט. קען מחזיק רשות זיין מיט אים? יא. פארוואס איז נישט שייך אדם חוטא ולא לו? גערעכט, א גוטע קשיא. א גוטע הערה. איז על כל פנים איז איז איינער איז איז דא א כלל פון אין אדם חוטא ולא לו. איז ואין נאמן לכנוס, אימא יצרו תקפו, פארוואס טאר קען ער נישט חתונה האבן? ווייל איך וועל זאגן אז יצרו תקפו ער וויל חתונה האבן מיט איר, ער האט געהערט אז ס'דא דא עפעס א מיידל וואס איז ס'איז אין פעקל סיי ווי ווייל קיינער האט נישט קיין אהנונג און זעהט האט ער גענומען advantage פון די situation. פיין. רב אסי אמר, ניין אף נאמן לכנוס, ער קען חתונה האבן מיט איר אויך. איז נאמן. מודה רב, פארוואס איז ער נאמן? ווייל סוף כל סוף ער קומט דא אן, און meaning אזוי, ער טוישט נישט די status פון דער פרוי. די פרוי איז אשת איש. און אזוי צו מאכן א פרוי אשת איש, דארט דארף מען עדים, דארף א גאנצע process, דארף א גאנצע situation. די פרוי איז אשת איש. געענדיגט. די טאטע האט געזאגט זי איז אשת איש, איז אשת איש. יעצט דארף מען מברר זיין ווער דער מאן דא איז. בסדר, איז ער גענוג זיין, ער איז גענוג נאמן צו זאגן אז איך בין דער וואס האט איר מקדש געווען. פארוואס? ס'דא א סברה אז ער גייט זאגן פאר די טאטע אין פנים אריין אז ער האט מקדש געווען, די טאטע קען אים זאגן, דיך האב איך קיינמאל נישט, איך קען דיך אפילו נישט. איז וועגן ס'איז דא א געוויסע fear אז קען זיין אז ער נישט אז ס'איז נישט אז די טאטע גייט אים מכחיש זיין, און מיט דעם אלעם האט ער געהאט די guts צו זאגן אז ער איז עס געווען, דאס איז א ראיה אז ער האט איר טאקע מקדש געווען. יא, דאס איז די סברה. You're gonna face a guy און ער זאגט איך האב דיך, איך האב נעכטן גערעדט מיט דיך, ווען ער קומט אויף גיין וואס מענטש איז דא, און ער זאגט אים, און דער זאגט ווי הייסט ער נאכאמאל? איך מוז זעהן, איך קען דיך נישט. יעצט מיט דעם וואס ער he had the guts זעה איך אז ער איז טאקע נאמן צו רגליים לדבר. אף נאמן לכנוס. אבער, מודה רב אסי באומרת נתקדשתי, א פרוי, א נארמאלע פרוי, נישט דער טאטע גארנישט, די פרוי אליין, א עלטערע פרוי, זאגט, נתקדשתי, איך האב גענומען קידושין פון איינעם, ואיני יודעת למי. נתקדשתי, איך ווייס צו וועם. ובא אחד ואמר קדשתיה שאינו נאמן לכנוס. דארט קען ער נישט. אה. די נפקא מינה איז ווייל איך זאג אז די פרוי קען נישט שטיין צו זיין חתונה מיט אים. די טאטע דא האט נישט קיין נגיעות. Right? Meaning די טאטע דא גייט נישט גייט נישט cover ן אויב ער איז נישט די איידעם גייט ער אים זאגן גיי צו אלע רוחות. אויב איך אויב ער קען אים נישט גייט ער אים זאגן גיי. און וועגן דעם ווען א מענטש זאגט אז איך האב מקדש געווען זאג איך okay אויב ער איז גרייט זיך אנצוהייבן מיט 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 די מיידל'ס טאטע ביי אים face ן און זאגן כך וכך, איז זאג איך אז רגליים לדבר אז ער האט טאקע געגעבן וואס איך מקדש געווען, אבער איינער וואס גייט צו צו א פרוי און זאגט איך האב דיר מקדש געווען, די פרוי קען, איז די פרוי איז אין א פראבלעם, זי איז אין א pickle, זי האט, זי זי גייט בלייבן single, און דער מענטש קען anyway חצי באשטיין צו זיין חתונה געהאט מיט אים, איז דאך נישט ערגער ווי די ערשטע חתן וואס איז געווען אזוי memorable די ערשטע חתן, יא, איך געדענק דערפון נישט ווער ער איז געווען, און ממילא זאג איך אז זי האט מיטגיין מיט אים, אבער בעצם ס'איז נישט ווייל זי געדענקט, ס'איז נישט, ס'איז ווייל זי האט זי האט אים לאזן. פיין. מודה רב אסי אומרת נישט געשמ אני אז דאס נישט איך וויל מקדש דיש איינער מיט נכנס. תנן, ס'איז געשטאנען אין אונזער משנה, רצי אחד נותן גט ואחד כונס, תיובתא דרב. רב האט געזאגט אז א מענטש איז קיינמאל נישט נאמן צו זאגן אז ער גייט חתונה האבן, איז אויב אזוי פארוואס ווען עס קומען צוויי מענטשן און דארט זאגסטו איינער איז יא נאמן? פארוואס דארט פתאום זאגסטו אז דער וואס האט געגעבן די גט האט טאקע די מאי שנא? וואס איז אנדערש דארט? מיינט נישט אין די רישא ווען עס איז נאר דא איין מענטש זאגט דער רב קענסט נאר געבן א גט, אין די סיפא ווען עס איז דא צוויי מענטשן זאגסטו אז איינער קען חתונה האבן מיט איר פארוואס? תיובתא דרב אמר לך רב שאני התם דכיון דאיכא אחר בהדייהו איתותא מירתת איז אזוי ווען עס איז דא צוויי מענטשן קומען צוזאמען דעמאלט דו ביסט נאך אלץ צוויי מענטשן קומען צוזאמען ער קלאפט אויס מיט מענטשן רבותי איך בין מקדש מיין טאכטער צרות איך האב נישט קיין אהנונג ווער געווען די חתן צוויי מענטשן קומען צוזאמען יעצט אויב ס'איז נישט אמת דו זעסט יענער קומט חוץ אויפן שטח, יא. וואס גייט זיין זייער א awkward מצב, ווען יענער זאגט ער איז יענער, און יענער איז טאקע, meaning אזוי, איך זאג אז די fact אז דו ביסט נישט אוועקגעלאפן ווען יענער איז געגאנגען איז א ראיה אז דו ביסט גערעכט. און נאך מער איז א ראיה די fact אז יענער געגעבן א גט. וואס האט יענער געגעבן א גט? זאג איך אז די גאנצע אלעס וואס דאס איז געשען איז א ראיה אז דער וואס וויל חתונה מיט דיר האט למעשה חתונה. ערשטנס ער האט נישט ארויסגעטשעקט ווען די אנדערע ווען ער האט געזען נאך איינער האט זיך אנגערופן. און צווייטנס ער האט נישט געגעבן קיין גט. פארוואס האט יענער געגעבן א גט נישט דיך? אה, לכאורה ווייל דו ביסט טאקע געווען דער ריכטיגער חתן. פארוואס דארף ער געבן א גט? ער דארף נישט, איינער מוז דא געבן א גט, right? אחד נותן גט. ניין ער געבט נישט קיין גט, די אנדערע געבט א גט. פארוואס די אנדערע דארף געבן א גט? וואס דא די צוויי מענטשן, יענער זאגט אז ס'איז מיין ווייב. יא אבער מ'זעט דאך דא קלאר די ראיה אז אז וואס ער געוויזן אז וואס איז די ראיה? א חלק פון די ראיה איז די fact יענער געבן א גט, יא? אויב ביידע זאגן זיי ווילן חתונה מיט איר גייט עס בלייבן א stalemate ביז איינער געבט א גט און נאכדעם ווען יענער האט געגעבן א גט זאג איך אה זעסט ער געבן א גט. יא? ס'גייט נישט, מ'קען נישט ביידע קענען נישט, right? איך גיי נישט גלייבן ביידע, נאך איינער גייט געבן א גט גלייב איך די אנדערע גענוג, בצירוף צו די צוויי סברות. איז ער געווען אזוי drunk קען נישט זיין זי האט מקדש געווען ביידע. איינער נאכאמאל איינער ארבעט נישט. איינס ארבעט נישט. תניא כוותיה דרב אסי, קדשתי את בתי ואיני יודע איז א ראיה צו רב אסי מען קען יא קונה זיין. קדשתי את בתי ואיני יודע למי קדשתיה ובא אחד ואמר קדשתיה אף נאמן לכנוס. אפענע ברייתא ווי רב אסי אז מען קען יא חתונה האבן אז איינער וואס רוקט זיך אן און ער זאגט איך בין דער קען ער חתונה האבן מיט דער פרוי. כנסה ובא אחר ואמר אני קדשתיה. נו יעצט איז צרות. מען האט חתונה געהאט, צומארגנס קומט איינער אן זאגט אה מיין כלה, איך האב חתונה געהאט, וואס די הלכה איז, געענדיגט, לא כל מיני לאסור עליו, ער קען, מען גלייבט אים שוין נישט, און איך גלייב נישט איין מענטש צו אסר'ן א צווייטנס ווייב, יעצט איז שוין זיין ווייב לכל דבר, איך גיי נישט גלייבן א צווייטן. דאס איז די טאטע. האשה שאמרה נתקדשתי ואיני יודעת למי נתקדשתי, ובא אחד ואמר אני קדשתיה, אינו נאמן לכנוס, מפני שהיא מחפה עליו. אה, די סברה. פארוואס? ווייל זי cover ט, זי cover ט פאר אים. פארוואס ווען א פרוי אליין זאגט אז איך האב באקומען קידושין און איך געדענק נישט פון וועם, דארט זאג איך אז ער איז נישט נאמן כונס צו זיין, ער איז נאר נאמן צו געבן א גט אלס איינער דורך אדער לא, פארוואס איז ער נישט נאמן כונס צו זיין? מפני שהיא מחפה עליו, ווייל זי cover ט פאר אים, און זי זאגט יא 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 איך געדענק איך געדענק, זאג גארנישט, הייב זיך נישט אן, זי געדענקט גארנישט. איבעיא להו, מהו ליסקל על ידו, די נאמנות'ן וואס אונז שמועסן מיר דא, אז דער טאטע איז נאמן צו זאגן איך האב מקדש געווען מיין טאכטער צו יענעם, איז די ווי ווייט גייט די נאמנות? די נאמנות גייט אז יעצט איז זי מזנה גייט מען איר הרג'נען? די גאנצע נאמנות, ווי ווייט נעמט מען די נאמנות? מהו ליסקל על ידו, רב אמר אין סוקלין. אויף די טאטע'ס נאמנות, די טאטע גענוג נאמן צו זאגן אז איך האב אים מקדש געווען, אבער. אבער ער נישט גענוג, זיין נאמנות איז נישט גענוג, ער האט דאך א עד אחד, מיינט די תורה געבט אים א נאמנות, אבער ווי ווייט גייט די נאמנות, זאגט זאגט רב, ביזן הרג'נען. רב אסי אמר סוקלין, רב אמר אין סוקלין, כי אמינא רחמנא לאב, ווען האט די תורה געגלייבט די טאטע? לאיסורא, צו אסר'ן די פרוי אויף די גאנצע וועלט, מתיר זיין פאר דעם מאן ער זאל קענען עסן תרומה, whatever you want, ביז טויט, לקטלא לא אמינא. רב אסי אמר סוקלין, לקולא מות אמינא רחמנא לאב, ניין, ווען די תורה זאגט אז איך גלייב, וואס? ווי לאנג האט זי אזוי קרעדיט לויט רב אסי? נישט לויט רב אסי, לויט רב מיינסטו צו זאגן. לויט רב, איך וואלט געזאגט מסברה, ביז זי ווערט א גדולה, דעמאלטס ווען זי וואוינט מיט אים איז עס לכאורה א ביאה לשם קידושין anyway נאך זי ווערט א גדולה דעמאלטס איז אשת איש מדאורייתא, כאילו לכל דבר. אזוי וואלט איך געזאגט מסברה, איך ווייס נישט, אבער דאס וואלט איך געזאגט מסברה. זי איז א אשת איש, לאיסורא, יא. אפילו לויט רב, לאיסורא איז זי א אשת איש, אבער לקטלא לא. סתם אזוי א קטנה נישט קיין fully אשת איש? זי איז. לאיסורא. נישט לקטלא. נאכאמאל, אבער ווער? sorry. ווען ס'דא עדים דארט, איז זי לכל דבר לקטלא אויכעט. יעצט מ'גייט נישט הרג'נען א קטנה, מ'גייט הרג'נען דער וואס איז מזנה מיט איר. אבער יא, אויב ס'דא עדים וואס האבן בייגעזען די קידושין, גייט מען הרג'נען יענעם. לאמיר מאכן סדר, לאמיר מאכן סדר, איינער מקדש זיין טאכטער א קטנה, צו ס'איז דא עדים דארט, און צומארגנס, איז אויב זי איז עלטער פון דריי יאר אלט, וואס די ביאה פון א מיידל העכער דריי יאר אלט איז א ביאה, איז אויב די מיידל איז 7 יאר אלט, און א טאטע, איז דא עדים וואס זעען ווי די טאטע מקבל קידושין פאר זיין טאכטער, און איינער מארגן איז מיט די מיידל, הרג'ט מען אים, נישט איר, מען הרג'ט אים, זי איז א קטנה, פיין. אויב ער קומט אהיים און ער זאגט, ער רופט אויס, איך האב מקדש געווען מיין טאכטער צו יענעם, אדער נישט צו יענעם, יענער רופט זיך אן נאכדעם, נישט קיין חילוק וואס איז געשען נאכדעם, און זי מוז זיין נאכדעם איז א מחלוקת רב אסי מיט רב. עס איז נישט דא קיין עדים. עס איז נישט דא קיין עדים, מחלוקת רב אסי מיט רב. רב האלט מען הרג'ט נישט, רב אסי האלט מען הרג'ט יא. פארוואס אויב די תורה האט געגלייבט איז ביטע נישט זיין נישט אזוי לגמרי. פיין. אמר רב אסי ומודינא, אבער איך וועל אויך מודה זיין, באומרת נתקדשתי שאין סוקלין. אז ווען די פרוי אליין זאגט נתקדשתי, ני, נישט די טאטע, און איך געדענק נישט צו וועם, און איך געדענק נישט צו וועם, און נאכדעם רוקט זיך יענער אן, ניין, און איך געדענק יא צו וועם, נתק, זי זאגט, ניין sorry, זי זאגט נתקדשתי, און נאכדעם, נאך זי זאגט נתקדשתי, איז זי מזנה, דארט בין איך מודה, אז אפילו, דארט בין איך מודה אז זי נישט, אז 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 מ'גייט נישט הרג'נען. יא? פיין. זאגט רב אסי, אז איינער וואס איז נישט, איינער וואס פארשטייט נישט וואס איך זאג, איינער וואס פארשטייט נישט די טעם אין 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 מיין שיטה, גייט מיינען איך בין משוגע. פארוואס? זאגט ער אזוי, טראכט אריין, ווען די טאטע זאגט אז איך האב מקדש געווען מיין טאכטער, וואס דעמאלטס זאג איך מען קען חתונה האבן מיט איר, כונס. פשט איז איך נעם נישט די קידושין אינגאנצן ערנסט, די טאטע'ס קידושין. דארט הרג'ט מען אפילו, מיט די נאמנות, מיט די נאמנות וואס איך בין מסכים אז מען זאל חתונה האבן מיט איר. יא, אזוי האט רב אסי פריער געזאגט, נעמען אויף לכנוס. דארט אין אזא אופן הרג'ט מען. יעצט אין א אופן פון ווען א פרוי זאגט אליין נתקדשתי וואס מען דארט לאזט מען נישט קונה זיין, דארט זאגט ער דארט הרג'ט מען נישט, זאגט ער ס'איז מרפסן איגרא, ס'מאכט נישט קיין sense וואס איך זאג, יא? ווייל א פלאץ ווי דו נעמסט נישט ערענסט די קידושין, דהיינו דו לאזט די פרוי איין, זי נישט, meaning די נאמנות, לאמיר קלאר מאכן וואס איך זאג, די נאמנות פון די טאטע אז ער האט מקדש געווען זיין טאכטער, ווי ווייט גייט די נאמנות? זאגט ער ס'גייט נישט אזוי ווייט, ווייל דו זעסט אז איך לאז דיך אז איך לאז anyone וואס רופט זיך אן לאז אים חתונה מיט איר. און דארט וואס זאג איך וואס די הלכה אויב איז זי מזנה נאכדעם הרג'ט מען. יעצט ווען זי זאגט נתקדשתי, וואס דארט קענסטו זאגן אז איך נעם עס מער אן ערנסט, פארוואס ווייל זעסט איך לאז נישט סתם יעדעם קומען, דארט זאג איך מ'הרג'ט נישט, זאגט רב אסי, ואמר רב אסי, הני שמעתא דידי, מיין מיין שיטה דא איז מרפסן איגרא. ס'מאכט נישט קיין sense. השתא ומה במקום שבא לכנוס כונס, אמרת סוקלין אין א פלאץ ווי די טאטע מקדש, וואס דארט לאז איך חתונה האבן. זעט אויס אינדרויסן כאילו איך נעם עס נישט צו ערנסט. אבער אויף זאג איך סוקלין, מקום שבא לכנוס אין כונס ביי די פרוי אליין, אינו דין שסוקלין. זאגט ער ולא היא. דו האסט נישט פארשטאנען מיין שיטה. פארוואס? לאו אמינא רחמנא לדידה לא אמינא. די תורה גלייבט די טאטע, וועגן דעם ווען די ווען די טאטע זאגט איך האב מקדש געווען מיין טאכטער די פרוי אשת איש, יעצט איך בין מסכים אז איך בין מסכים אז איינער וועט קומען זאגן ס'איז געווען מיך, זאג איך אז אז איז מיר ס'איז האט מורא פון די טאטע, און גלייב איך אים אז ער איז די חתן לאז איך אים חתונה האבן מיט, אבער ווען די פרוי זאגט נתקדשתי, איך גלייב איר נישט, און ממילא היות איך גלייב איר נישט איז איז וועגן דעם אין סוקלין. אין סוקלין על ידה. יעצט פארוואס דארט, יעצט די סיבה פארוואס דא איז כונס דא איז נישט כונס, דא האב איך א סברה פון מחפה עליו, דא האב איך א סברה פון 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 מירתת. יא? ס'איז קלאר? איז זייער גוט. ווען ס'איז דא א טאטע איז אוודאי די קדושה איז אשת איש וודאי מדאורייתא, מ'גייט הרג'נען איינעם וואס וואוינט מיט איר. יעצט איז דא נאך א שאלה, אויב איינער identify ט זיך אלס חתן גלייב איך אים אדער נישט? זאג איך אזוי, ווען איז דא א גרויסע ריזיגע football player טאטע טויזענט פיס הויעך, איז און דו האסט די guts צו זאגן אז דו האסט מקדש געווען דיין טאכטער, מקודשת. meaning דו ביסט די חתן. אבער די פרוי אליין, ביינער לבין עצמה, ווי זי גייט זיין א miserable פרוי וואס גייט לעבן אליין ווייל קיינער גייט איר נישט קענען חתונה האבן מיט איר, ווייל זי איז א אשת איש און זי האט נישט קיין אהנונג צו וועם זי האט זיך מקדש געווען, און מחפה עליו זיך איז נישט מקודשת, דו ביסט נישט די חתן. אבער מיט די סקילה מיט די נאמנות האט עס גארנישט. רב חסדא אמר אחד זה ואחד זה אין סוקלין, קיינמאל נישט סוקלין. ואזדא רב חסדא לטעמיה דאמר רב חסדא בני זה בן תשע שנים ויום אחד בתי זה בן ג' שנים בת ג' שנים ויום אחד. איינער זאגט דער זון איז ניין יאר אלט, עס איז א כלל גדול. ניין מיט דריי איז גענוג ווייל ס'שאפט א מענטש זאל זיין א מאן אדער א פרוי, א יונגל אדער א מיידל זאל זיין ראוי לביאה. פארדעם איז גארנישט מיט נישט. okay? איז ממילא דאס איז די number פון ניין מיט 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 דריי, ניין ביי א יונגל, דריי ביי א מיידל. דאס איז זענען developed גענוג אז זיי זאל זיין ראוי לביאה. יעצט, מיינונג אז די ביאה זאל זיין א ביאה. יעצט, נאכדעם איז דא נאך, נאכדעם איז דא די בר מצוה מיט די בת מצוה. וואס איז די וואס איז די relevance? וואס איז די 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 implication? וואס מיינט א בר מצוה מיט א בת מצוה? דאס מיינט אז די די וועג ווי אזוי אונז מאכט די וועג ווי אזוי וואס איז אן adult? זאל מיר די שאלה וואס מיינט אן adult? וואס איז א adult? וואס איז א קינד? יעצט adult לכאורה האט מען דעת, right? איינער האט דעת איז ער אן adult, איינער האט נישט דעת איז ער נישט א adult. איז ווי אזוי קען איך מאכן, איך קען דאך נישט evaluate ן יעדע מענטש באזונדער און זאגן ווען ער האט דעת ווען ער האט נישט דעת, דארף מען מאכן א געוויסע cut off point. יעצט די cut off point זאגן מיר אונז אייביג אז דעת גייט parallel מיט די מיט מיט די development פון די physical development פון א teenager. זאג איך אזוי, א יונגל ביי דרייצן יאר אלט איז ער developed גענוג אז איך זאג אז די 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 שתי שערות וואס האט יעצט די סימן איז אייביג שתי שערות, סיי פאר מאן סיי פאר פרוי, יעצט אויב זיי ברענגען שתי שערות פריער זאג איך אז עס איז גארנישט מיט נישט, יעצט שתי שערות ביי דרייצן יאר אלט זאג איך אז דאס מיינט אז ער איז שוין developed און ממילא איז ער א גדול, יא, א בן י ג שנים ויום אחד וואס האט נישט קיין סימנים איז א קטן לכל דבר, און נישט קיין גדול. נאר וואס? נאר עס דא חזקות, ס'דא מעשות, א גאנצע שמועס נישט ווערט מען דא קומען זיך סנדר און מען לערנען דעמאלטס, אבער הנוגע לענינינו, בן י ג שנים ויום אחד דארף האבן סימנים. יעצט, אויב איינער ברענגט סימנים און נישט בן י ג שנים, וואס איז די הלכה? איז ער א קטן. ס'העלפט נישט. ס'זאל זיין סיי י ג שנים סיי סימנים. יעצט איז דא איינער וואס האט סימנים און די טאטע זאגט ער איז דרייצן יאר אלט, איז ער נאמן. לגבי וואס? נו לאמיר זען. בתשע שנים ויום אחד בת ג' שנים ויום אחד נאמן לקרבן. אז צו זאגן א טאטע זאגט אז דער זון איז ניין יאר אלט, אדער דער מיידל איז דריי יאר אלט, איז נאמן, וואס איז ער נאמן? ער איז נאמן אויב איינער איז געווען מיט זיי בשוגג, לאמיר זאגן וואס איז מחיוב א קרבן חטאת, איז יענער, אויב עס איז אסור, אויף א אופן ווי עס איז אסור, איז יענער, איז די טאטע'ס נאמנות אויף די עידזש פון זיין קינד טוט אויף אז יענער זאל דארפן ברענגען א קרבן. ווייל אויב די מיידל איז צוויי יאר אלט, אדער אויב די יונגעל איז זיבן יאר אלט, איז דעמאלטס איז איז דארף מען נישט קיין קרבן, דארף מען גארנישט. אבל לא למכות ולא לעונשין. ס'טוט נישט אויף פאר מכות און עונשין פאר יענעם. תניא כוותיה דרב חסדא. בני זה בן י ג שנים ויום אחד בתי זה בת י ג שנים ויום אחד. נאמן לנדרים, אז די זון'ס נדרים זאלן האבן א תוקף, לחרמים אויב די זון האט מחרים געווען זיינע נכסים פאר הקדש אז עס האט א תוקף, להקדשות, לערכים אויב די זון האט געזאגט ערך, עס איז אלע מיני וועגן וויאזוי מענטשן קענען צוזאגן געלט פאר הקדש, אבל לא למכות ולא לעונשין. א ברייתא אז איינער וואס זאגט אז מיין זון איז דרייצן יאר אלט, און די זון זעהט אויס ווי ער וואלט easy געקענט זיין עלף יאר אלט, איז די הלכה איז ביסט נאמן פאר אלעס ביז פעטש, ביז מכות און עונשים. יעצט אויב די זון האט א גרויסע בארד און איז א גרויסע הויעך, איז דעמאלטס דארף איך קנאפ די נאמנות פון די טאטע, איז דעמאלטס איז ער נאמן איז ער נאמן למכות ולעונשים אויך. אבער נארמאל א קליינע יונגעלע וואס וואס די טאטע זאגט איז א בר מצוה בחור איז ער טאקע נאמן, מ'קען אים צושיקן צום עמוד easy, אבער לגבי anything וואס איז מער דאס, מכות און עונשים נישט. לאמיר let's wrap it up. א טאטע קומט אריין אין בית מדרש און ער זאגט איך מקדש מיין טאכטער, די פרוי איז אשת איש אויפן פלאץ. די שאלה איז, אונז האבן דא צוויי שאלות, ערשטנס, איז זי אשת, וואס גייט געשען אויב זי איז מזנה יעצט? איז א מחלוקת רב מיט רב אסי מיט רב חסדא, meaning רב מיט רב חסדא האלטן אז מען הרג'ט נישט, און רב אסי האלט אז מען הרג'ט יא. און נאכדעם איז דא א שאלה, וואס וועט זיין אויב איינער רוקט זיך אן און זאגט אז איך בין די חתן? איז. ס'איז דא א עידזש וואס די מאן דארף זיין? ער דארף זיין א גדול, נישט דא אזא זאך אונטער, זאל זיין א דאס. יעצט אויב דער מאן רוקט זיך אן און ער זאגט איך בין די, איך בין די חתן, איז ווייטער א מחלוקת, ס'איז מחלוקת רב מיט רב אסי, רב האלט אז ער קען גענוג נעמען צו געבן א גט, ווייל אין אדם חוטא ולא לו, אבער נישט, ער קען נישט חתונה האבן מיט איר, און רב אסי זאגט ער קען אויכעט חתונה האבן מיט איר ווייל אז מער ס'איז פון די טאטע. אויב ס'קומען צוויי מענטשן איז רב אויך מודה אז ער מוז עס נישט נאר פון די טאטע ער מוז עס פון די אנדערע מענטש אויך, איז די און מיט דעם וואס יענער האט געגעבן א גט אלע זאכן איז א ראיה אז ער איז די חתן ער קען חתונה האבן מיט איר געזונטערהייט. א פרוי וואס זאגט איך האב זיך מקדש געווען און איך געדענק נישט פאר וועם, העלפט נישט גארנישט זי דארף א גט, לחיים טובים ולשלום, זאל יעדער זיין געזונטערהייט.